Sudah keluar dari kediaman dan menyapa para wartawan. Tadi malam diminta puasa sejak jam 8 dan jam 7 diharapkan sudah sampai di sana untuk memulai seluruh acara pemeriksaan kesehatan. Dan saya sudah siap, saya juga sudah beristirahat cukup lah. Istirahatnya cukup. Kegiatan kan padat ya Pak minggu ini? Ya, saya agak batuk karena sering pidato 3 hari terakhir ini. Saya sehat-sehat aja, jadi merasa saya sudah 66 tahun tapi seperti saudara lihat, saya tidak pernah sakit, tidak pernah masuk rumah sakit dan selalu bepergian gitu. Insya Allah sehat, nggak ada catatan khusus insya Allah. Olahraga juga masih rutin, kalau check up saya ya dari negara kan memberi saya jatah 6 bulan sekali. Jadi saya check up dan selalu baik-baik saja. Olahraga Pak? Seperti apa Pak? Terakhir check up ya kira-kira 3 bulan lalu. Olahraga sendiri bagaimana? Olahraga saya tidak melakukan olahraga yang banyak, tetapi seminggu 3 kali saya jogging nih di kompleks ini selama 45 menit disambung dengan 15 menit atau 10 menit main pingpong, itu aja. Berarti semalam pemeriksaan langsung lama, bawa apa aja nih Pak Mahfud? Nah, iya lama, saya tahu sampai jam 17 katanya. Saya siap lah. Ada bawa-bawaan khusus mungkin? Enggak, kan enggak boleh bawa apa-apa. Keluarga mendampingi ya? Siapa yang mendampingi? Enggak. Yang mendampingi staf-staf saja. Keluarga kasihan kalau suruh nunggu 10 jam berpindah-pindah misalnya kan. Berpindah dari jam sekian, tempatnya katanya agak jauh karena memang dilatih untuk jalan gitu. Jadi saya enggak bawa istri tapi saya membawa staf-staf. Pak, soal peringatan Hari Santri yang dipusatkan di Surabaya ini seperti apa Pak? Tanggapannya Pak, Hari Santri? Bagus. Temanya itu jihad negeri, jihad santri jayakan negeri. Itu satu pesan yang memang pesan yang tidak akan pernah hilang sejak diucapkan oleh Kiai Hasyim Asy'ari pada tanggal 22 Oktober tahun 45. Artinya perintah kepada semua santri, semua kaum muslimin untuk berjihad. Para santri berjihad untuk apa? Untuk membangun dan menjayakan negara kesatuan Republik Indonesia yang formalnya namanya negara kita, yang secara sosial disebut negeri kita. Jadi itu, oleh sebab itu mari kita bersyukur dan mengucapkan selamat semuanya atas peringatan Hari Santri Nasional ke 78 pada hari ini. Kita berharap agar para santri terus membawa semangat ini, menjaga negara kesatuan Republik Indonesia sebagai negara yang menuju baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, yang kalau dalam bahasa politik kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur itu artinya Indonesia emas tahun 2045. Sekian ya.